Am Gaart stoussen d'Tulpen an déi éischt Blumme bléien. Mir sinn de 14 Januar 2007. Zwee Deeg drop jeet e schwéiere Stuerm iwwer d'Land mat haarde Wandstéiss a ganz vill Reen. An d'Temperature si vill ze vill héich fir eng Wanterzäit. Resultat, gebrache Beem an Héichwaasser. De Mierscher Park ass iwwerschwemmt a wie sech op der Bänk e bësselchen ausroue wëll, riskéiert naass Féiss ze kréien. Beim Rollenger Stee, tëscht Gousseldenger Strooss a Schouleck, blitt den Hieselter. D'Wise si gring. Wou ee kuckt, liichte schnéiwäiss d'Margréidercher. An un Hecken a Gestraich ginn d'Knospen mat jidder Dag méi déck. 23 Januar, De Wanter mellt sech un. D'Temperatur fält op 0 Grad a meng Wiederstatioun mellt Schnéi, deen dann och prompt kënnt. E läit mindestens 8 Millimeter héich an no e puer Stonnen ass e verschwonn a mat him och de Wanter. Liichtmëssdag, De Wues ass voll Moos, Krokussen a Schnéigléckelcher bléien, d'Rousen hunn déck Knäpp an d'Mini-Krokusse sinn drop an drun fir opzegoen. Komm mer net bal, d'Féiss ginn ons kal. Komm mer net gläich, da gi mer schlecht. Komm der net gläich, da kritt der ee Stouss voll Nëss. Ee Pond, zwee Pond, dat anert Joer gitt der gesond, da gitt der gesond. Nom Liichtegoen ass de Rendez-vous an der Hal Irbicht, wou Séissegkeeten a Sue verdeelt ginn. Et kritt een esou vill wéi den aneren. Et gëtt och eng Klengegkeet ze drénken. An da komme kleng a grouss Sänger laanscht fir hire Loun entgéint ze huelen. Wa se dann all heem sinn, gëtt geraumt a géint hallwer 9 gëtt d'viischt Dier vun der Hal zougespaart. Den Dag drop, also den drëtte Februar, ass erëm dat schéinste Wieder. D'Mini-Krokusse si voll op, de Maulef wullt wéi geckeg, d'Héichwaasser ass fort an am Mierscher Park ass Fréijoersstëmmung. Enn des Mount sinn am Ënnergehëlz am Bësch déi éischt Blieder op. 't ass richteg waarm an op der Bellevue zu Rolleng maache se d'Coupe laanscht dee Wee, dee bei d'Dräi Bueren erofféiert. Hei soll dann och d'Holzstee sinn. Mat der Erlaabnis vum Fierschter ginn ech erof bei d'Aarbechter kucken. Déi zwee hei kenne mer vum Kuelemeiler hier. Rechts ass de Pedro, lénks de José. An et muss de Kleeschen gewiescht sinn, deen hinnen en neit Spillgezei bruet huet. Kee Wonner, datt d'Meterstécker sech a kierzester Zäit kéipweis laanscht de Wee tässelen. Enn Mäerz ass beim Vullenhaischen décke Betrib, well d'Schielmaisercher am Gaang sinn, hiert Nascht ze bauen. Se schleefe virun allem Mooshällem erbäi, a wie vill schafft, muss och vill friessen. Héich an der Kroun vun der Bierk si beim Noper d'Kréien um Bauen. Wann ech awer gesinn, wéi mickreg hiert Nascht zesummegestëppelt ass, muss ech soen, dass se den Architekt wiessele sollen. Ganz äifreg trëppelt dës Bei iwwer d'Plättercher. Mat de Fühler taascht se onermiddlech de Buedem of. Déi fiicht Féiss schären iwwer Speis a Keramik. A mir kënnt de Verdacht, dass déi Leit net ganz richteg am Kapp ass. Se wäert dach net wëlles hunn, Hunneg mat Sand a verläschtem Zement ze maachen? Da wëll ech awer kee méi. Ganz anescht hir Kolleegin hei. Si schafft nach op déi traditionell Aart a Weis a fëllt hir hoereg Täschen un de Been bis uewen hin mat gielem Bléiestëbs. D'Fréijoer huet voll zougeschlo, mat enger Avance op den normale Fahrplang vun op d'mannst 3 Wochen. Och zu Rolleng laanscht d'Baach an der Lorei. E Bléck erof op den Duerfkär vu Rolleng, lénks, an op d'Réidescheck, rechts. En Hallwerweis kënnt iwwer d'Gousseldenger Strooss geflunn, an deen hannendru weist, dass een do och verstänneg fuere kann. Werfe mer elo mol e Bléck iwwer de wäide Mierscherdall. Vum Krounebierg ganz, ganz lénks bis bei de Silo ganz rechts. A mir erkennen déi markant Gebaier a Konstruktiounen. Am Zentrum uewen d'Fräiheetsstatu um Krounebierg. Méi déif lénks déi al Schwämm als fliegende Untertasse. Virdrun d'Schoul Cecile Ries an d'Turnhal. Rechts dovun den neien Centre Aquatique an dohanner de Camping. D'Parkierch an de Méchelstuerm. D'Gemeng an d'Klouschter. De Centre Marisca an d'Mierscher Bréck, iwwer déi jidder Dag Dausende vu Gefierer rullen. De Silo, bal 50 Joer al, an et iwwerkënnt een e glungend Gefill beim Gedanken, dass dës Silhouette op eemol definitiv verschwanne soll. Dofir soll elo am Hank hei vis-à-vis, laanscht d'Angsber Strooss, an den nächste Méint en neit Wunngebitt entstoen. Nach steet dat international renomméiert Geessenhotel do. An et ass wéi ëmmer voll ausgebucht. Awer op dem ieweschte Wee waarde schonn déi éischt Maschinnen op hiren Asaz. Wéi ech no dësen Opnamen heem fueren, muss ech bei der Uelzechtbréck, déi bei de Silo féiert, stallhalen an d'Kamera nees eng Kéier opstellen. Et dauert guer net laang, dunn hält en Auto nieft mer, an e siichtlech nervösen Här erkläert mer mat Hänn a Féiss, dass se eng Pann hätten, dass e Filter misst ausgetosch ginn, dass déi Aarbechten elo direkt fäerdeg misste sinn an dass dee schwaarzen Damp dann och direkt géif ophalen. Wat dann no e puer Minutten och geschitt. Warscheinlech war en der Meenung gewiescht, ech wier ee vun engem Exekutiounskommando, deen den Optrag hätt, se all ze erschéissen an duerno an de Prisong ze werfen. Uganks Abrëll steet alles an der Bléi, an an der Rue Hurkes bretze se sech fierchterlech mat Giel a Rosa. Dës bekannte Roulotte steet um Parking virun engem grousse Supermarché. An traditiounsgeméiss gi gringen Donneschdeg a Karfreideg hei mat vill Succès Fësch gebak a verkaaft. 't ass e bësseli Damp an der Kichen, an da gesäit een d'Kamera a mécht dowéinst eng Bemierkung zum President. Deen awer huet de Schnapp, kritt guer näischt mat a wénkt léiwer de Meedercher. 't ass fir ze kräischen. A wann him säi Knäip och nëmmen eng Grëtz schaarf wier, kréichen d'Ënn och vill besser geschielt. Zanter Gringen Donneschdeg sinn d'Klacken op Roum beichten. An duerfir iwwerhuelen d'Klibberjongen an d'Klibbermeedercher mueres fréi, mëttes an owes hir Aarbecht. Samschdes mueres virun Ouschtere versammele sech d'Membere vu verschiddene Kajakclibb bei der Uelzechtbréck beim Silo. A se kommen nit nëmmen aus Lëtzebuerg. Ech stäipe mech op d'Bréckegelänner. Passt elo mol deem op, dee ganz lénks tëscht de Beem am hellgringe Boot sëtzt an elo den Helm opsetzt. Hei ass eisen Held, Zopp naass. Jo Jängi, sou ass et gaang. Deen am gringe Boot daucht nees emol op a spillt Rambo. E schéngt ee vun deenen ze sinn, deenen d'Léiere schwéier fält. Sou e Kajak kann net mat Waasser vollafen, och net wann et kippt, well eng zolidd Gummisdichtung dat verhënnert. Si ass ëm d'Teil vum Paddler an um Boot festgemat an ech muss soen, dass déi Startmethoden, déi ech bis elo gesinn hunn, fir mech komplett nei sinn. 20 vir 12 sinn och déi lescht um Waasser an elo geet et gemittlech biergof Richtung Norden. Am Nomëtteg rabbelen d'Klibberen da fir d'lescht a se gi vun Dier zu Dier fir hire Loun anzekasséieren, dee se sech jo och éierlech verdingt hunn. Et muss en ustrengenden Dingscht gewiescht sinn, well bei munnechen schéngt d'Loft eraus ze sinn. Aachten Abrëll, Ouschterdag ass do. Uewen am Hank gesäit een, dass d'Laf praktesch bis an d'Spëtzt vun de Beem op ass. An hannendrun kënnt en Ongeheier laanscht geschlach. Lautlos. Mir sëtzen op der Terrass am Fräien a kucken dem Ballon no. 't ass waarm an den Oweshimmel deit weiderhin gutt Wieder un. Mëtt Abrëll ass de Summer do. D'Natur schminkt sech mat waarmem Liicht a Pastellfaarwen an ouni Méi klammen d'Temperaturen bis un 30 Grad erop. Bei esou engem kloeren Himmel reecht d'Siicht vum Rollenger Bierg aus bis wäit an d'Éislek erop. An dës 10 riseg Wandrieder sti bei Heischent a maache Stroum. Mir sinn op engem Marsch schonn zu Fouss dertëschent duerchgaang. Rou an Entspaantheet breede sech aus an et kritt een ëmmer méi d'Gefill vun enger Vakanz ouni Enn. Mir besichen de Mierscher Park, wou d'Beem sech am rouege Waasser vum Séi spigelen a wou scho fläisseg geschafft gëtt. D'Waasser läit wéi e Spigel virun eis, deen e bësselchen ugelaf ass. Iergend een huet d'Inte mat Brout gefiddert, an déi sinn elo esou sat, dass se net mol méi App soe kënnen. Op eemol sinn nei Interessente fir d'Brout do. D'Waasser kënnt a Beweegung. Plazeweis fänkt et un wéi ze walen an ze kachen, a grouss Broutstécker setze sech geheimnisvoll a Beweegung. An da komme se vun ënnen erop, ouni Laut, wéi verschwomme Schieder. Et schénge Kapen ze sinn. Eenanzwanzegsten Abrëll, D'Temperature sinn onverännert héich an haut ass zu Rolleng Holzstee. Ech fueren duerch d'Lorei Richtung Biltgen an Dräibueren. Bei der Grillplaz bei den 3 Bueren ass d'Barrière ausnamsweis op, well hei soll Mëtteg gemat ginn. Wéi Ausriffer a Receveur vun der Gemeng do sinn, geet et zu Fouss duerch de Bësch laanscht déi 53 propper getässelt an nummeréiert Kouerte Bichenholz erop bis bei d'Bellevue. Et gëtt op d'Kouert gesteet. Eemol bezuelt geet duer, kommen 12 Prozent TVA derbäi an d'Holz muss bezuelt sinn, ier et aus dem Bësch ewechgefouert gëtt. An da geet déi eigentlech Stee un. 75, 75, 80 Euro, 80 Euro, 80 Euro, 85 Euro, 85, 85, 85 Euro, 85 Euro, 90 Euro, 90, 90 Euro, 90 Euro eemol, 90 Euro, 90 Euro zweemol, 95 Euro, 95 Euro, 95 Euro, 95 Euro, 95 Euro eemol, 95 Euro, 95 Euro zweemol, 95 Euro dräimol. Soubal een eng Kouert gesteet huet, muss ënnerschriwwe ginn. An et gëtt e Schäit queesch op den Holzkoup geluet, fir ze weisen, dass d'Kouert en neie Proprietär fonnt huet. Mir sinn elo op deem Wee, wou ech d'Bëschaarbechter virun zwee Méint besicht hat, wéi se deemools hiert neit Spillgezei ausprobéiert hunn, fir Meterstécker kënnen ze splécken. An elo fueren ech heem. Sechsundzwanzegsten Abrëll, Nomëttes 4 Auer. Den Thermometer steet 20 Zentimeter iwwerem Buedem. Haut ass de Gaardefestival ugesot. Wann een d'Opsiicht huet, muss een héich opklamme fir d'Iwwersiicht ze behalen an alles ze iwwerkucken, wat do ënne geschitt. D'Kürbisfrënn hunn hire Stand scho fäerdeg ageriicht. Mat Knabberkären a jonke virgezillte Planzen, déi d'Privatleit och kafe kënnen. Si hei offréiere vun Uebst a Geméis dat Bescht aus Gaart a Feld. Kuckt emol, do uewe gëtt scho Reklamm fir d'Kürbisfest gemat. An elo gi mer mol op. Hei sinn d'Dëscher scho gedeckt, awer et ass nach ganz roueg, grad esou wéi baussen an der Strooss. 't ass eréischt 9 Auer. Baussen der Entrée vun der Scheier sti vir lénks glunge Saachen. Jonge Jong, bei deenen do wëllt ech net Coiffeur spillen, egal wéi schéi se sinn. Dernieft si Bonsai-Planzen ausgestallt. An do kanns de net soen, vun deeër gréisster bis zur klengsten, well se sinn all kleng. 't ass elo 10 Auer a bei herrlichstem Summerwieder ass scho Betrib. Déi éischt schleefen hir Akeef schonn an den Auto. Wat ee Faarwespill vu rosa, wäiss, pink, rout a giel. A kierzester Zäit sinn d'Clienten do a se kafen dichteg an. A fir d'Kanner gëtt et Loftballonen. Déi Dammen hei kréie kee Loftball geschenkt, well se hunn dëst Geschir höchstwahrscheinlech léiwer. A wéi soll et uewenop ausgesinn? Hei langweile se sech recht köstlich a si hu keng Aarbecht. Voll Näid kucke se erof wou de Betrib rullt a se soen, Ma kommt dach och emol erop bei eis kucken, wat mir fir gutt Saachen hunn. A Recht hu se, net? Ganz dohanne kënnt elo een eran, dee wëlles huet vill anzekafen. E bréngt direkt d'Schubkar mat. Et si virun allem d'Geranien, déi dësen Dag a grousse Quantitéite kaaft ginn. Bis elo sinn dës Planzen ab dem 15 Mee an d'Fräit gesat ginn. Awer dat verréckte Summerwieder am Abrëll bréngt et mat sech, dass jidderee mengt, de Summer wier och tatsächlech schonn do. An der Kiche ginn d'Tellere virgewiermt an uewenop geet d'Langweil ongebrach virun. Ëm hallwer 12 hunn déi beim Grill schonn hir boer Beschäftegung. An da sinn och déi éischt Clienten uewenop am Restaurant. Dës Damm kenne mer dach. Si huet alles fest am Bléck an am Grëff, an nit nëmmen d'Präislëscht. Kuerz virun 12 ginn déi éischt Iessen zerwéiert. An null Komma nix sinn d'Dëscher am Restaurant besat an d'Mierscher Strëpp suergt mat hirer Musek fir gutt Stëmmung. Lues a lues vergeet dem Caissier déi iescht Minn. E fänkt un ze laachen. A wann e Sue gesäit, ass en do wéi de Blëtz. Géint hallwer 5 gëtt et schrecklech dompeg. Et zitt zou an et fänkt un ze rubbelen. Wand kënnt op an da geet et lass. D'Silhouette vum Silo verschwëmmt am Hannergrond. An da kommen Erënnerungen op un den zéngte Juni 2003. Den Dag drop kënne mer an der Schubkar ofliesen, wéivill gefall ass. A mueres schnaddere mer bei 10 Grad. Fir den éischte Mee ass de Summer rëm do. An 't ass just e Grapp voll Leit, déi ëm 11 Auer zu Fouss op de Siebelche ginn. Schaffekipp liese mer um Ziedel. An dat bedeit, gi Leit gebraucht fir beim Summermarsch ze hëllefen. An d'Jugend zitt lass fir Grings fir de Meekranz erbäizeschafen. Am Géigesaz zu munnech anere Joere kann ee mol nees erëm am Fräie sëtzen, sech de Bockel wiermen an de Patt an der Sonn genéissen. Dëst Joer muss 5 mol Biereng fir Iessen a Gedrénks suergen an d'Jugend huet keen Dingscht. No enger gudder Véierelsstonn komme se zréck, mat engem Unhänger voll vu frëschem gringe Geleefs, a se stierze sech auserhingert op de Grill. An da gëtt eragefeiert. D'Sonn dréckt béis an 't ass ee frou fir jidder praktesche Sonnenhutt, deen ee fanne kann. Wéi de Meekranz fäerdeg ass, geet et zréck an d'Duerf, déi eng mam Auto, déi aner zu Fouss. Eng Woch méi spéit schléit d'Wieder radikal ëm an ech soen am Blödsinn, mir haten de Summer 2007 am Abrëll. Ech weess dee Moment net, wéi Recht ech domat hunn. Zanter Deeg gëtt d'Gejiips an d'Gequiitschs am Vullenhaischen ëmmer méi haart. Den Nowuess mellt sech an den Honger ass riseg. Déi Al fléien ouni Paus ze maachen a schafe Fudder erbäi. E puer Deeg drop kënnt e klengt, frecht Gesiicht op déi viischt Dier luussen, ganz virwëtzeg, awer och e bësselche verschotert, ëmmer erëm. An da geet et op eng Kéier ganz séier. Vun elo un gëtt de klenge Gurmang dobausse gefiddert. Och den 23 Mee ass d'Wieder séier schlecht. Mir sinn um Mierscher Bierg beim Rond-point an der Industriezon an op där Plaz doiwwer steet elo geschwënn e weidere groussen Akafszentrum. Verréckt, den Dag drop ass den Himmel nees blo. De Wand huet dee naasse Buedem erstaunlech séier gedréchent an haut soll de Plastik am Kürbisstéck geluet ginn. Et stellt sech awer séier eraus, dass d'Schollen sou haart sinn, dass se de gespaante Plastik vun ënnen duerchdrécken. An duerfir muss elo en zweeten Tracteur de Buedem d'éischt emol méi reng a méi mëll maachen. An da klappt et. Den Dag drop, de 25. Mee, kënnt owes ëm 11 e schwéiert Wieder mat Blëtz, Donner a Reen. Mir sinn nees um Mierscher Bierg an der Industriezon. An hei ass 3 Deeg no den éischten Aarbechte scho villes geschitt. Ech sinn invitéiert matzefléien, a wann der Loscht hutt, kommt der och mat. Mir sinn op Tomm zu Wuermeldeng, hei soe se Wormer, an et sinn d'Wënzer, déi den Helikopter gelount hunn, fir an de Wéngerten ze sprëtzen. D'Wäibaueren, also d'Wënzer, grad esou wéi Gäertner a Baueren, déi Fruucht a Gromperen a Mais uplanzen, musse géint Krankheeten a Schädlingen op hire Felder virgoen, fir eng gutt Recolte an domat e geséchert Akommes ze hunn. Eng Praxis mat Pour et Contre, iwwer déi scho vill gestridde ginn ass. Wie wëll, kann elo dem Fluchkapitän seng Knéie bewonneren. Ech bewonneren d'Landschaft, woubai d'Gehier heiansdo no ënne gedréckt a gläichzäiteg de Mo no uewe gerappt gëtt, wann Himmel an Äerd kippen. zimmlech genee 5 Minutte sinn d'Tanke mam Sprëtzmëttel eidel an et geet a rasantem Fluch zréck op d'Landeplaz. Time is money. Et gëtt vill Quetschen, se si schonn déck an d'Kiischte sinn zeideg. Dëst Joer gëtt et enorm vill Schlieken a Lais an anert Gedéiesch, wat net nëmmen dem Hobbygäertner ze schafe mécht. Zu Honnerten, zu Dausende kräische se duerch Gras, Zalot a Péiterséileg a maache vill Schued. An dat dompegt, fiicht Wieder dréit derzou bäi, dass hir Zuel net ofhëlt. An domat wiere mer nees beim Thema Sprëtzen. Den zéngte Juni ass den Tour de Luxembourg zu Miersch. A mueres ëm 10 ass et nach relativ roueg ëm d'Méchelsplaz, bis op e puer déi virwëtze ginn. Den Depart vun der véierter a leschter Etapp ass fir hallwer 12 virgesinn. An dee genee 300 Joer ale Méchelstuerm kuckt op dat, wat zu senge Féisse geschitt. Lo schläiche mer äis bei den Draach a luussen deem iwwer d'Schëller. An da geet deen Här mat wäissem Hiem a schwaarzer Kap un de Mikro. Mir haten zwar och e Mëttwoch den Andy Schleck beim Tour de Luxembourg derbäi, dat heescht awer fir eng Éierung war dat. Dann och d'Ekipp Bouygues Telecom, Crédit Agricole, Rabobank, Unibet Gop. Dat sinn déi 5 Ekippen, déi am Pro Tour dobäi sinn. Dann hu mer selbstverständlech hu mer och nach eng ganz Rei Kontinentalekippen, déi alleguerten och e ganz gudde Rang hunn a gudden Numm hunn. Agritubel zum Beispill, dat ass eng Ekipp, déi krut eng Wildcard fir am Tour de France matzefueren dëst Joer. Dann d'Ekipp, déi wierklech um Kommen ass, d'Ekipp vu Benfica, Benfica an der Ceramica Panaria Navigare mat hire Leit, déi, meng ech, dëst Joer si schonn ganz vill gewisen hunn an dëser, an dësem Tour, mat och ganz prominente Leit dobäi, wéi zum Beispill Laverde, Luis Felipe Laverde, dee jo och dëst Joer am Giro déi sechst Etapp gewonnen huet, wéi natierlech de Maximiliano Richeze, de Richeze, deen och eng Etapp schonn hei gewonnen huet, an natierlech am Giro hat hien de véiert Plaz beléit am Classement aux points. Dann hu mer och derbäi den Tiziano Dall'Antonia an der Ekipp vu Panaria. Den Tiziano, hien ass de Leader de Moment an dem Classement des meilleurs jeunes. 11 Auer ginn elo d'Aschreiwunge lass, da kommen d'Coureuren sech hei alleguerten eenzel aschreiwen. Et sinn der am Ganzen nach 102, déi am 102 Coureuren, déi nach derbäi sinn. Mir hoffen, datt se alleguerten haut den Depart huelen. Dat ass am Fong nach net vill, déi der ewechgefall sinn. Mir haten der am Ganzen 109, déi den Depart geholl hunn, an et sinn der nëmme 6, déi bis elo ewechgefall sinn, 5 duerch Abandon an och duerch Krankheet an ee Coureur, deen eliminéiert war ginn an der Etapp, well en Zäit iwwerschratt huet. Ech kommen net derlaanscht fir elo eng kuerz Rechnung ze man. 109 Coureuren um Depart, 6 ewechgefall, bleiwen der 102, huet den Här gesot. Komesch. Oui, c'est la même chose. On a dit ça aussi avec Andy. Il était sur le podium après. Bonne chance, de Romain Payud, de Vainqueur vun gëschter vun der schwéierer Etapp. Hien seet hei dem ganz sympatheschen Tiziano Dall'Antonia an dem schéinen Trikot vun der Cegidel Moien. Do gesäit een ganz. Léif wéi d'Jongen hei zesummen. Den Här rechts a wäissem Hiem a Krawatt wénkt elo, an da setzt sech alles a Bewegung, wéi eng Maschinn, déi gutt geuelegt ass. Se fueren enker iwwer Recken a kommen dann nach emol hei laanscht. No genee 9 Minutte passéiert de Peloton nach emol de Méchelstuerm. An dann ass déi véiert Etapp definitiv lancéiert. Den Dag drop, den 11 Juni, ass nees emol Rendez-vous am Kürbisfeld, well haut gëtt geplanzt. Et kënnt eng nei Maschinn an den Asaz, déi elo fäerdeg gemat gëtt. De Mais ass mickreg. D'Hëtzt an d'Dréchent vum Abrëll an dat onbestännegt a verreente Wieder duerno hunn e wäit an der Entwécklung zeréckgehäit. An an de vergaangene Stonnen huet et och nees uerg gereent. An elo geet et lass. D'Maschinn iwwerhëlt d'Planzaarbecht an dobei ginn d'Setzlingen och direkt aus dem Waasserfaass mat ugenat. Handaarbecht ass nach just do ugesot, wou net genuch Buedem bei de jonke Wuerzelen ass. Ech sinn op der Sich no der rouder Feierblumm, awer dëst Joer fannen ech hei um Rollenger Bierg nëmmen e puer vereenzelter dovun. Duerfir stoussen ech awer op eng Onmass vu bloe Karblummen, a mattendran stinn och déi Planzen, aus deenen de Kamillentéi gemat gëtt. Den aneren Dag kréien d'Geranien es nees laanscht d'Oueren, an dës Schauere kommen iwwerfallaarteg, sou datt ech kaum Zäit kréien, d'Geschier, wat dobausse steet, ënner Daach ze huelen. 25. Juni, owes véierel vir 10. Et zitt eppes iwwer eis ewech, wat ech ënner deeër Form mat Wëssen nach ni gesinn hunn. Däischter Wolleken an alle Schattéierunge vu schwaarz a blo a blo-gro hänke sou niddreg, dass ee mengt, et kënnt een dra gräifen. Am Westen, do wou et hell ass, gi schwéierst Reeschaueren néier, an dat gesäit aus, wéi wa laang Schleiere wale géifen. Bei äis fält keng Drëps. No 20 Minutten ass déi Gespensteratmosphär mat Weltënnergangsstëmmung eriwwer. Et zéien nach huerteg e puer Wollekefatze laanscht an da liicht an engem stärekloren Himmel de Mound. Wann am Duerf d'Fändelen aushänken, ass bei de Biringer eppes Besonnesches lass. Vum 29. Juni bis den zweete Juli war dat grousst Fënnefmol-Biring-Treffen an der Lüneburger Heide. An haut kommen eis Helden nees heem. Mir sëtzen an eisem Stamm a Veräinslokal beim Nicole a waarden op se. Véierel fir 8 ass de Bus do. Se si sou roueg, ech weess net. Seng Stëmm huet net erkannt. D'Häuptlinge vum Veräin, also President, Sekretär a Caissier, iwwerreechen dem Nicole e klenge Kaddo. Et gëtt Leit, déi gi vill Suen ewech, fir op enger Wellness-Farm Fangopackungen a Wécklunge mat Bulli aus engem Mouer gemat ze kréien. Mir hunn dat gratis hei am Duerf. Et huet alt erëm gereent an ech hoffe just, dass de Bulli net och bis an d'Mëllech geroden ass. Wéi si dunn och nach probéiert meng Kamera ze friessen, ginn ech un. De siwenten des siwenten 07 hunn d'Joergäng 1951 bis 60 konveniert am Duerf a vill kenne sech der net méi erëm. Wat si 3 eis elo mol demonstréieren. Ëm hallwer 6 geet et erof bei de Wäschbuer, wou eng Foto gemat gëtt. Vum deemolege Léierpersonal sinn d'Joffer Schilling an de Bleis Leo derbäi. Den Här Jos Schiltz ass 1982 gestuerwen. No der Foto trëppele se duerch d'Duerf, dann ass Éierewäin am fréiere Schoulsall an owes gëtt zu Miersch zu Nuecht giess. A se hu sech vill ze erzielen. Et gëtt anscheinend e bësselche méi spéit. Kalen Ostwand dréchent elo de Buedem aus. Mir hunn e wonnerschéinen Oweshimmel an am Gaart gëtt et näischt. Ech fueren duerch déckste Mueresniwwel d'Bellevue zu Rolleng erop. An um Fouss vum sougenannte Géie Stouss gëtt et méi hell. Ech bleiwe stoen an erliewen de Kampf vun der Sonn géint de Niwwel. Um Plateau ginn ech an de Bësch eran. De Karschnatz ass am Gaang an dëse Mueren huet et a sech. Vläicht gleeft der mer, wann ech iech soen, dass ech direkt duerno och nach 3 Fiiss gesinn, mä éier ech d'Kamera prett hunn, si se am Eis verschwonn. Also weider. Just zwee Méint sinn zanter der Planzaktioun vergaang. Wuel gëtt et faarweprächteg Bléien an d'Beie sinn och schwéier am Asaz. Mee wann een sou iwwer d'Stéck kuckt, gëtt een den Androck net lass, dass den Ertrag manner ass wéi déi aner Joer. An deeër ganz décker gesäit ee keng. Vläicht ass dës Planz symptomatesch, eng Risebléi, awer e Mini-Kürbis. Fir e klengen Ausgläich ze schafen, huet de Mais sech dann awer och dëst Joer modern coifféiert. Sou soll deen neien Akafszentrum um Mierscher Bierg ausgesinn. Den 23. Mee goungen d'Aarbechten un an haut, gutt 3 Méint drop, stinn hei gewaltig Pilieren, déi elo mat prefabrizéierte Betonsplacken agekleet ginn. Eng Woch méi spéit, de siwente September, sinn zwee Risekranen am Asaz. Um Chantier laanscht d'Angsber Strooss wullen se och. Den Terrain gëtt planéiert an déi iewescht Schichte vu guddem Buedem ginn ofgedro. Den Hierscht kënnt lues erbäigeschlach. Bei den Haiser hänke Beem a Straicher voll mat Hieselnëss an décken Nëss. Äppel gëtt et en masse, grad esou wéi och Quetschen. Um Feld, an den Hecken a laanscht de Bësch gesäit et anescht aus. Quantitéit a Qualitéit vun de Friichte si minim, an Hammbier a Päerdsbier si mickreg kleng an hallef verdréchent. Schéi Käre muss ee scho mat der Lupp siche goen. Gelungenerweis hänkt duerfir awer d'Schléiwenheck stëbsvoll. 't ass nach e jonkt Réi wat hei steet. Et kënnt eng Fra laanscht a si erzielt mer, dass dat Déier en Zwilling ass, well si huet déi al schonn ëfter mat deenen zwee gesinn. D'Madame huet en Hond bei sech, an dat ass schonn een ale Miwwel, esou al, dass en eigentlech zu zwou Säite misst gestäipt ginn, fir net ëmzefalen. A sou billt en och. Dem Réi mécht dat net vill aus, mä wéi dat asthmatescht Gekläffs keen Enn hëlt, gëtt et em awer ze domm an et verzitt sech an d'Hecken. Nach eng gutt Woch bis de Kürbisweekend. An der Scheier fänke se un anzeriichten an am Stéck ass d'Recolte am Gaang. Méi kleng Zorte ginn an hëlze Këschten agefëllt, déi méi déck ginn direkt an den Unhänger geluet. Wéi dunn och nach Hëllef kënnt, ass deen éischte séier voll an e gëtt um Enn vum Stéck ofgehaang. Déi zweet Remorque steet prett an och si ass séier voll. Unhänger Nummer 3, a wéi deen och gelueden ass, geet et a gemittlechem Tempo an d'Scheier. Fënnef Deeg virum Fest ass d'Feld praktesch geraumt a vu richteg décken ass net vill ze gesinn. Duerfir bitt dee fréiere Wäschbuer awer en erfrëschenden Ubléck. D'Blumme sinn eng Pracht ginn, trotz Hëtzt, Dréchent, Keelt a Reen. Well d'Leit vum Coin de Terre hu se reegelméisseg genat, gepfleegt a gedüngt. Jidder Woch war een aneren un der Rei, an d'Resultat vun hire Beméiunge léisst sech weisen. Wann ech gesot hunn, dass am Kürbisstéck keng richteg Déckt ze gesi waren, heescht dat net, dass dëst Joer alles méi kleng bliwwen ass. A wann e Spezialist eis mol mat hannenaus hëlt, stéisst een op dës dach aussergewéinlech Exemplaren. Reklamm gëtt gemat. Op Autoen, Kalikoen, laanscht d'Strooss an an den Hale vun der Superdreckskëscht an der Zone industrielle zu Colmer-Bierg. Heihin huet rtl nämlech verschidde Veräiner invitéiert an am Kader vun deeër Emissioun trieden och d'Vertrieder vun de Kürbisfrënn un de Mikro a stellen de Weekend vum 22. An 23. September vir. Zwee Deeg virum Fest. Elo gëtt jidder Hand gebraucht, déi upake kann, grad esou wéi och jidder Tracteur a Schubkarsrad, wat nach iergendwéi dréint. Den Dekor vun der Scheier ass praktesch fäerdeg an et iwwerkënnt een e Gefill vu Vakanz, Südsee, Plage, Mier a Sonn, woubai ech allerdings den Androck hunn, dass si elei méi mat organisatoresche Problemer befaasst sinn. An Aarbecht steet iwwerall. Bei engem rouegen Oweshimmel ginn déi rekordverdächteg Badettien aus dem Gaart geholl a vu 4 staarke Männer bei den Haff transportéiert, wou se a beschter Gesellschaft sinn. Mar ass dee grousse Rendez-vous an an der Scheier gëtt eng lescht Kontroll gemat. 't ass owes véierel op 8 wéi de Jury untrëtt fir déi déckst, schéinst an originellst Friichten ze präméieren. Et sinn dat déi Hären Braun Fernand, éischte Schäffe vun der Gemeng, Conter Carlo, fréiere Chef vum Gaardebauservice, Kieffer Jean, President vun der Ligue Coin de Terre et du Foyer, an dem Éierepresident vum Bierenger Coin de Terre, dem Här Schaul Nicolas. Si hu keng liicht Aufgab, wéi et drëm geet, déi schéinst an originellst Kürbissen ze bestëmmen. Samschdeg, 22 September, Bei herrlichstem Summerwieder ginn d'Stänn an der Wenzelgaass an am Cache opgebaut. D'Sprangschlass soll an de fréiere Schoulhaff stoe kommen an de Kompresser leeft. An hei ass dee Moment, wou näischt méi geet, de Klon ass blockéiert. Do hëlleft och jidder Rappen an Zéien näischt a se maachen zu 3 domm Gesiichter. bis schlussendlech een op déi brillant Iddi kënnt, datt esou e Problem nëmme vu bannen ze léisen ass. No Uwendung vu liicht brutaler Gewalt entfaalt de Klon sech a senger ganzer Pracht. Wien d'Situatioun du vun uewen iwwerbléckt, grinst en eng Kéier a seet, Firwat dann net direkt esou? Déi déckst. Dësen huet mat 95 Kilo den drëtte Präis. Deen zweete weit genee 100 Kilo an de Kok huet fantastesch 146 Kilo, dat heescht säi Kürbis. 3 Auer. Déi meescht Stänn sinn elo opgeriicht, d'Wueren ausgestallt. Nach ass et roueg an de Stroossen. Eng ideal Geleeënheet fir luussen ze goen. Sou stéieren ech kee mat der Kamera an stéiert och kee mech wann ech filmen. Ech kann nëmme staunen iwwer d'Fantasie an de Geschéck deen d'Leit zu Dag leeën wa se kreativ ginn. Déi meescht Produkter gehéieren an de Beräich Dekoratioun, mä et sinn och en etlech Stänn do, wou Iesswueren, respektiv Gedrénks ugebuede ginn. A verschidde Géigestänn sinn am prakteschen Alldag ganz nëtzlech. Deen Här elei kenne mer schonn. Aus Bamstämm schnëtzt hie mat der Motorsee virun allem Déierefiguren. An haut soll aus dësem Holzblock en Ieselskapp entstoen. Ëm hallwer 4 hänke verschidde Plastikstuten an Akafskierf schonn déif op de Buedem erof a se stellen déi ageschnidden Holzstämm op, déi den Owend ugefaang solle ginn. Si elei sinn zoustänneg fir de Stroum an de gudden Toun, deen aus den Haut-Parleuren, mengen ech, a se verleeën Honnerte vu Meter vu Leitungen. A wat se net alles vu Material verschaffen, woubai d'Qualitéit vun deem wat se ubidden op guddem bis esouguer ganz héijem Niveau ass. Reng Seid, feinste Stoff, mëllt Lieder, samettege Feuter, geschlaffent Glas, Keramik a Kristall, Sëlwer, Messing, Koffer an Eisen, déi verschiddenst Holzzorten, Naturpelzer, Beiewuess, ausgesichten poléiert Steng. Mir schléissen eisen Tour um Enn vun der Rue Cash of. Hei si se bei zwee Stänn eréischt um Opriichten. Si hunn Zäit, well d'Leit sinn elo nach net hongreg. Kuerz no 4. An der Scheier geet et jo ëm d'Wurscht, dat heescht ëm d'Kürbissen an all dat, wat domat ze dinn huet. Kürbisbrout, Muffins, Zopp, Bréidercher, Drëpp, Taart a Schampes. Et ass nach roueg, awer e puer Cliente si schonn ënnerwee. 5 Auer, Déi éischte Bamstämm dämpen, an um Sandkoup a beim Sprangschlass funktionéiert déi eenzeg Kalbasse-Spillschoul vum Land. Aacht Minutten op 5. Déi déck Motorsee fänkt un ze haulen. An engem éischte Schrack gi graff déi déckste Stécker ewechgeschnidden. Den Ieselskapp kritt Konturen. An elo trëtt méi eng kleng Kettesee an Aktioun. Hiert Schwäert ass méi kuerz, a vir leeft se och méi spatz zou. Beim Schneiden a Formen geet et elo scho vill méi reng erof. Nëmme méi schmuel Sträife falen. D'Kante ginn entschäerft. Ech kucken op d'Auer a stelle mat Verwonnerung fest, dass d'Aarbecht um réien Holzblock viru genee 40 Minutten ugefaang huet. D'Sonn steet schonn déif. 't ass kuerz viru 7 a verschidde Leit fänken un, hongereg ze ginn. De Betrib hëlt zou. Um Parking an der grousser Wiss weisen d'Pompjeeën d'Plazen un an d'Iesele sti prett, fir mat de Kanner duerch d'Duerf ze trëppelen. Elo souert eng elektresch Kettesee a mat hir gi ganz reng Modelléieraarbechte gemat. D'Sonn ass fort, awer d'Leit kënnen ëmmer nach am Fräie sëtzen. D'Luuchte ginn un, déi elektresch an déi eleiten. Ëm 8 Auer ass Stau virun den Iessensstänn. Iwwerall gesäit ee se maufelen. An der Scheier drummt et och. Dat gesäit een un der Zuel vun den ongespullte Glieser um Comptoir an un den Tellere mat Kürbiszopp, déi erausginn. De System mat de Bonge fonctionnéiert gutt an dës Bonge mussen ënnert d'Leit. 9 Auer, Rue Wenzel a Rue Kersch si schwaarz voll Leit. An ëmmer nach fueren Autoen an d'Wiss eran. Op den Iessensstänn komme se net méi no. Geschnëtzeltes brauch seng Zäit. Méi wéi 4 Zänner ginn dësen Owend ewech gefriess. Et gëtt keng Sëtzplaz méi an der Scheier an uewenop gëtt gedanzt. An da kënnt dat, wourop ech scho laang, laang gewaart hunn. Kuckt emol, Mmh! Gëtt spéit. Eisem Ieselchen ass et egal. Sonndes mueres 9 Auer. Déi meescht Stänn sinn nach zou, mee Raum a Botzekippe si scho laang ënnerwee. Eidel Këschten a Fässer ginn ewechgeholl, Frigoen opgefëllt. A vun alle Säite kënnt neie Proviant erbäi. Ëm 10 Auer sinn d'Regaler nees all opgefëllt an op dësem Stand brutzelt schonn eng nei Generatioun vu Geschnëtzeltem an der Pan. Kee Wonner, d'Liwwerante sti jo direkt dernieft. Kuerz virun 11. Et ginn nach e puer nei Stänn opgeriicht an hien elei freet sech, Wat kafen ech dann elo? Déi oder deen, deen oder déi? Si elei kucken a se si ferm am Iwwerleeën. An dem Albert säi Gest ass däitlech, Ma du kanns dach net alles kafen! Sympathesche Besuch aus der Schwäiz ass do. De President vu 5 mol Biereng International, de Max Russenberger mat der Fra a Bekannten. An op dësem Sonndegmoien gesäit een iwwerhaapt vill kënneg Gesiichter. An déi zwou Jofferen hei vir am schwaarze Polo sinn och vu wäit hier komm. Si sinn aus Beringen-Lüneburger Heide. An hatt elei ass aus Biereng-Lëtzebuerg, wunnt awer zu Bréissel. A se soen, et wier meng Schwëster. Ëm 12 Auer geet et dann op Aperitif a Mëttegiesse lass. Zerwéiert gëtt ënnenof, giess uewenop. Wie kee Menü wëllt, hëlt sech Bonge fir de Grill an da maufele se drop lass. Kuerz virun zwou, Den Nomëttesbetrib geet un. Hei sëtzt eng bekannte Gestalt, triwwelt an engem Dëppen a léisst sech vun den zukünftegen Hausfraen iwwer d'Schëller kucken. A wat déi kënnen, maache mir och. Hei kennt der mei Kolleg Thomas a mei Wirtzo, kuckt déi zwee, allen zwee relativ gutt am Fleesch. Ganz schéine gudde Mëtteg. Dir hutt Iech vläicht elo eng Zäit laang gefrot, wat hei dee Klon hei uewen op engem ëmgedréiten Dëppe giff sëtzen. D'Still sinn ausgaang, et sinn ze vill Leit do, dofir muss ech um Dëppe sëtzen, dofir kann ech nëmmen an engem Dëppe kachen. Dir wësst, dass ech all Joer eppes hei mat Kalbass maachen, ob dat elo Gnocchie sinn, ob dat elo esou wéi Gromperekichelcher sinn. An dëst Joer gëtt et e richtegen italieenesche Risotto made in Biereng. Dat heescht, de Risotto ass orange, well et ass Kalbass dran. Wéi kënnt et och anescht sinn? An déi hallef Stonn, wou ech elo hei geréiert a gedréit a gewurschtelt hunn, wollt ech iech de Kapp net voll laberen. Ech hunn e ganz einfach fäerdeg gemaach an dir kënnt en elo natierlech schmaache kommen. Wann der gär wéisst, wéi et geet, muer de Moien hallwer 10, Dir kënnt et och soss sinn, Radio Lëtzebuerg, do verroden ech iech dat Ganzt dann. D'Resultat ass do, a wann der Loscht hutt ze schmaachen, et ass elo de Moment, well méi frësch wéi elo kritt der en ni méi haut hei. Voilà. Et ginn och keng Reklamatiounen haut ugeholl. Déi si schrëftlech un de Roland Thoma ze riichten an dee gëtt se direkt bei d'Sidor. De Bäckermeeschter kréie mer och nach e bësse mat Risotto begeeschtert. Also wann der wëllt den Original Risotto vu Biereng schmaachen, mellt iech bäi, wat geet lues a lues zum Rescht. Bonjour Madame. Eminent Kalbassespezialiste sinn hei. Dee Klengen ass och erëm do an e mécht seng Dommheeten. Elo gi mer mol mat him eran an d'Scheier, an ech versti firwat esou eng Scheierpaart esou grouss gebaut ass. A seng Vue vun uewen ass exzellent. Ëm hallwer 4 muss schonn nees nogefëllt ginn, an uewenop ass guer näischt lass. Verständlech bei deem Wieder. Duerfir fluppt et ëmsou méi ënnenof an dobaussen. Kuerz no 5 ass d'Präisverdeelung vum Kürbisconcours an déi, déi bei deene gléckleche Gewënner sinn, kënne sech iwwer Präisser freeën, déi sech weise loossen. Et bestätegt sech, datt d'Friichten dëst Joer manner Gewiicht hate wéi soss, bis op de Champion mat imposanten 146 Kilo. Nieft him gouf et just nach ee Kürbis mat dräistellegem Gewiicht, nämlech genee 100 Kilo. An der Scheier gesäit et aus, wéi wann déi Wëll gehaust hätten. An déi lescht Kürbissen ginn iwwer den Dësch. Hallwer 6. Kee wëllt esou richteg heem goen. De Sprangschlass-Klon huet d'béis Schlagsäit, op de Stänn gëtt agepaakt an hie wénkt dem Feierowend. Dee koum och iergendwéini eng Kéier an ech hu mer soe gelooss, datt et laang nodeems war, datt d'Ieselcher hir lescht Ronn duerch d'Duerf gedréint haten.